ɛn wanɔ. Min la wä duŋ Akobo West. Ca ko̱r yo̱o̱ tɛ̈r ɛn thäŋɔ. Ɛn panɛ jɛ mëëdan. Ca kä nöŋ mäc i̱ lɔcdiɛn tɛɛth kɛ ɣöö ca kä nöŋ dɛy. Jäl ɣän ɛ kiɛt Salva Kiir Mayardit ɛ wur mi gɔaa cɛ nhɔk ɛ kɔn. Kä ram nhɔk yɛ derɛ nöŋ ni yɛ dɛy kiɛ derɛ nöŋ ni yɛ kuän. Ram mi nhɔk yɛ jɛn kumɛ ɣac ɣöö mɛ nɛn ɛmɔ yɛ mëë yɛ nɛn cɛ ca ci riey yuɔr tok ni cäŋ i̱. Ram mi jiöör ni yɛ wɛɛ nyieenyɛ cɛ nhɔk ni yɛ näk ni yɛ. Min ɣän ɣöö käthdä kiɛ jɔth in dee lat derɛ wäkä yɛn nɛy tin kɔn i̱ cual i̱ ciem Bo̱o̱r Da̱k. Bo̱o̱r Da̱k dhɔr ɛmɔ te yɛ mɔ jɛn ɛ kɔa jac riɛk wal mäc ɣöö ko̱r te rɛydun wanɔ ni wäk ja̱a̱ŋ raar. Cuɛ kɔ jac ni yɛ dhɔr ɛmɔ wä yɛ tiac wä ŋɔakä diaal waŋ wä kuakä diaal tiath. Ram ciɛŋ ciɛŋ a raa kup bä mi te lua̱ŋ i̱ rɔɔdu bi nyɔl lät kä raa kup mi yɛ jɛn di ciɛŋ thaar ɛmɔ. Lät tɔ nian tɔ thilɛ gua̱a̱ ba yɛ naŋ thi̱n naath ca lat ruac Kuɔth mi ci nɛy da̱ŋ ŋuan mi cikɛ te kɛɛl yi nɛy da̱ŋ dhieec cikɛ te kɛɛl. Bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ dhieec ɛ ti mat rɔ̱dun kɛ yɛ nɛy da̱ŋ ŋuan mi lat kɛ kɛn ɔ thuɔ̱k. Täämɛ yɛn kɔn ti̱i̱ ni lɔɔkä tin tia̱a̱ thi̱n ɛn wanɛ mɔ. Mi ci ŋuan nɛy ti la̱t kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö gaarɛ nɛmɛ derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee lɔw nyuur. Ji̱ thok duëël kɛl ɛmɔ nyɔw jɛ kär yɛ ta̱a̱ mi nan in ka̱a̱r kɛ dɛ jɛ ma bo̱o̱r. Ɣɔm nɛy tin kɔn in cual i̱ ci nyar kuay rɛydun ɛ wanɛ mɔ ni mɔ jiäkɛ. Bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱i̱t ciɛ kɛ ko̱r i̱ ca tɛɛr pan. Banɛ thuk kɛ liŋ kɛ nɛy tin kɔn la lar kɛ niöth ɛ ɣöö cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cikɛ jiɛɛn ɛ kɛn ɛ loc kɛ jɔw dee dhɔr nan in ca cɔl ɛ Pul Cuɔl. Ɛ kɛn ɛ wakɔ nɛy in te thi̱n ɛ wakɔ kɛ jiɛc kä ca kɛ luee ɛ kɛn garɛ diaal ɛn wanɛ mɔ garɛ cuɔr ɛ wäk nɛy tɔ̱ kɛ nyuur ɛ wanɛ mɔ. Ma päth ni da̱k wi̱i̱ luɔ̱ɔ̱th ɛ jɛ nyuur ɛ guäth dämɔ tɛth thi̱n. Ka yɛ nhɔk ɛn da̱k i̱ ŋot rɛydan wä riŋ ɛ yɔr yɔr wä garɛ wä maak kɛn tin ya̱ mam ni dɔɔr thɔŋ. Wä ri̱n ɛ ɛn gua̱a̱k nan wä wä luɔw ni kɛ rɛy ruɔ̱p ɛ luɔw. Rup in ca kä juɔc thi̱n kä muɔ̱t di̱t ɛ ɣöö bɛ te ram mi bi kään thi̱n kɛ nɛy tëë ci riŋ rup. Alɛ alɛ. Ɛn nɔmɔ mi wëë wä kään cia liɛŋ nyɔaar ni luny jɔw. Kar bɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Naath cuɔrɛ na gaŋ guäth mi thiek kuän mɛ yɛn tia̱a̱ kɛ kumɛ wurä tia̱a̱ yɛ tɔ jɔw gar lɛ lɔw leave alone. Bi kumɛ mɔ luäk lɔw te kuän mɛ no̱ŋ ɛ gaat ɔ. Ba no̱ŋ gaat gar. Ŋu kuɛ gaat pen nyuur kuɛ gaat kɔn lɔth nɛnɛ kɛ kumɛ mɛ thil mɛ ba kam yɛ thin ɔ. Kän wä gui̱thä cɛ dee gɔaa ni wä bia jɛ nyuuth kɛ nɛɛkun. Ciɛ bo̱o̱r da̱k kɛ yɛn lɔw. Cä gɔaa ni wä derɛ lam a cɛ ti di̱n kɛɛl kɛ kumɛ min ka̱p kɛ ma bo̱o̱r dhɔl ɛ wä derɛ go̱r ɛ wä bi rɛy lɔkä bɛ da̱k. Ɛ ko̱r ɛ ca̱ŋ ɛ ɣee tɛ̈r ɛ Pul Cuɔl kɛ jiääk. Cäŋ mëë tɛk ɛ wut mi lo̱wä ɣöö dee gatdɛ derɛ li̱w duŋ thil yɛn ɣöö Kuoth ɛ cɛ na liɛŋ. Cän ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee gatdɛ derɛ tɛm dee jiɛ. Wut mi yɔal ɛ wut jɔ̱ɔ̱ŋ rɛɛr. Kä ba lɛ di ko̱r näk ni wut ko̱r. Te jiön ɛ gat rɛ̈t ɛ bum lɔcdu ŋun nɛ mä Kuoth wec nɛɛnɛ yɛ tɔ la̱t ɛn wanɛ mɛ tɔ̱ nä kɛ cuŋ. Yɛ lɔw ti la̱t ɛ jɛn ɣöö nɛɛnɛ lɔw ɛmɛ. Cä dee da̱k dee gaat kɛ nyuur peacefully. Yɛ mëë yakä däk wal mäc mäc kɛ kiir pɛc kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ jäpɛ. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ nëëdan kɛ kɔn diaal yiëë nɛɛnɛ diaal yikɛ jiɛɛn. Nɛy diaal yiëëkiɛn jiɛɛ thil kɛ ca̱r ti gɔw ti car kɛ kɛn ɛn ɣöö lɔw ɛ mäc ɛ wuukä ɛ mɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kui̱ nhial, mal mi di̱i̱t, mal mi cuec. Min ni wä nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛn wä bianɛ jiɛc kɔn. bia kä päl piny yɛn ŋuɛ̈tni. Wunä wuɔcɛ rɔ̱dun jɔw nɛɛni tɔ̱tɔ̱ ko̱ nɛy tɔ̱ tɛkɛ nyinkiɛn i̱ muɔth kɛ kɛn. Yɛn thilɛ mi muɔthɛ gaatkun ga̱a̱ckɛ la tekɛ bɛl la tekɛ ŋu. Ko̱n nɛɛni tuɔɔp kɛ kämɛ lo̱k kɛ niɛŋ kuäni tɔɔt inan in ca ka̱m ca bɛ jiɛ mi i̱ military an te ca moc thɔl ɔ bi ɛ wut i̱ ca cɔl ɛ. Ɛ ma päth nɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yɔ̱ɔ̱l Wul Cam Kuay mi lät ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Rɛy dhɔaar nan in cua cɔl ɛ Lɔw Nuɛɛr. Thɔlɔ bin ca lɛl in go̱o̱r kɛn ɣöö bi gaat bikɛ nyuur mɛ ci piɛth tɛ ta̱a̱ ker walɛ mɛ kɔn piɛth mɛ kɛ rɛy tɛ tɛ ko̱r. Cɔr ci na piɛth ni mëë jɛn gua̱a̱k in dee cia nan pay bä däk ɛmɛ dee wi̱c cam nɛ many tamnɛ pay bä ŋuan kɛn pay wä la ŋeer raan ciaŋ dhɔran. Ɛn nɔmɔ la carɛ yɛn nɛy ti jiɛk ɛn tɔ bia lɔcdun päl piny bia ŋa̱c ɛ ɣöö leŋ mɛ ruac naakɛ yɛ. Yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ti cia jiɛɛn tɔ mat rɔ nɛy ti ŋuan in ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö Lɔw nyuur. Ko̱r in ca tɛr pan ɛ ko̱r mi jiääk. Yɛn ŋuɛ̈nä wuni carɛ wi̱cdun. Ɛ yɛ ca moc ni yɛ dɛy ti go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba waŋ ba wiaa waŋ ni rɛy dhɔaarun. Ɛ yɛ no̱ŋɔ ni yɛ kuän mɛ ciɛ kuän ɛmɛ nööŋ kɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual ɔ. Ɛ jɛn bia ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Salva Kiir ɛ wur mi gɔaa cɛ bia wur mi gɔaa kɛ ɣöö no̱ŋɔ yɛ dɛy. Kɛnɛ mäc. Bɛ la wur mi gɔaa kɛ ɣöö no̱o̱ŋ ni kuän guiy ɛ tëkdun kɛ ɣöö ram no̱o̱ŋ ni dɛy mi jiö yɛ wiaa na̱a̱r rɔ ku guɔc rɛl te wani. Ci lɛl ɛ gɔaa ni yɛ Riek Machar la jiö na ɛ na ci nyieny banɛ kulɛ lo̱k kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ wur mi jiääk kɛ ɣöö jɛn ɛ ci ɛ na ci nyieny kä ca lat ɛ kɔap bi rɔ bialu ram mi dual rɔm ɛ gaatkɛ. Pan yɛ te ko̱r mi di̱i̱t mi ka̱ thukiɛn kɛ ɣöö cikɛ nyinkä ka̱ yɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ ŋa̱c. Mat ɛ thok ɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛ ŋuɛ̈nä tin kɔn ɛ te wanɛ mɔ kɛ ŋuɛ̈nä nuäärä. Kɛ kɛn diɛɛl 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 lɔkä kɛ tin go̱r kɛ jɛn ɣöö bi Lɔw bɛ da̱k ɛ tetdiɛn. Ni lar kɛ Marial Gatluak gat ɛn diɛɛl ci lɛ gɔaa nɛ ci lɛ gɔaa nɛ yiankiɛn. Muɔc kɛ nä kɛ kuän bɛ kɛ yo̱o̱ lɔ̱k lath nɛ kɛ te patkiɛn ɛ wer wer nɛ canɛ thok ɛ kui̱. Lɔk yɛ te ko̱r pan kä yɛ te ko̱r cäŋ i̱. Duundɛ ɣöö mä däk kä riäŋɛ derɛ gɔaa. Ji̱ material mɛ cikɛ dual mɛ ŋotdɛ mɛ nöŋ kɛ muɔthɔ ni̱ni kɔn kuän gɔaa. Mat a thok a thi̱n tiɛm mɔ ni yɛ ɣöö nɛmɛ tɛkɛ käth mɛ ca la̱t ɛn jɔw mɔ kä käth la wuɔc kɛ jɛ mɛ cia mi̱i̱r yɛ Lɔw bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Lɔw tɔ̱tɔ̱ tɔ ŋot kɛ mä kiɛth kɛ rɛydun tɔ. Bi riɛkdɛ bɛ kä jɛ. Ɛnɔmɔ ɛ käth nhiam. Ɛ käth rɛwdɛ a täny dhim mi la̱rkɛ ɛ wur ëëdan ëë ca cɔl ɛ Gat kä Bäntiɛw. Ɛ Gat Bäntiɛw tëë lät kɛɛl kɛ government ca rɔ̱diɛn rol ɛn täämɛ tekɛ nyuur ɛ dhɔr mi cɔal ɛ Mirmir. Derkɛ täny dhim nä kiɛn ɛ kɛn. Kɛn ma päthiin tëë te pek mi kɛn diaal no̱o̱n nɔ Gatluak Nyaŋ wä mäni ta̱a̱ ker yä wä kuëërä nä kɛ wur yual ɛ Kɔaŋ Nyal Wal Göök yɛ jiɛɛn tekɛ ŋuanɔ. Kɛ wur mi yual ɛ Maguɛ Ga̱a̱c Majaak. Kɛɛl. Kä täny dhim ɛmɔ ca ŋä no̱o̱p thi̱n ɛ nɛy tin ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö ɛn täny dhim ɛmɔ la̱rkɛ wanɛ mɔ Bäntiɛw yɛ thia̱k ɛ ɣöö bi ko̱r ɛ wuɔ̱th ɛn täämɛ. Ɛn gua̱a̱k ɛnan ɛn ŋot kɛ puɔp yiëë ta̱a̱ mi tekɛ koc tekɛ Mayandit tekɛ lɛr. Bi na nyieny thi̱n ɛ tädi. Kɛ ɣöö mi yiakä nɛn ci gat ɣɔ̱ɔ̱k gat deet kɛnɛ wur mi ya cɔl ɛ Maguɛ Ga̱a̱c cikɛ wä nyuur ɛn guäth inan. La̱rkɛ täny dhim ɛ kɛn kɛ ɣöö homeworkdiɛn ka̱a̱c ɛ la̱t ɛ kɛn ni mëë kukɛ wä rɛy. Ɛn jɛn kualɛ go̱o̱rɛ kɛn ɛ ba la̱t ɛn täämɛ. Kä ɣöö ria̱a̱n ɛ tɔ̱ yɛn ɛmɛ yɛ kɔc la̱t yɛ cäŋ ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ tɛkɛ nɛy ta̱a̱ thi̱n kä jiëëk a i̱ ɣöö. Ɛn ɔ tääk kä Mirmir ɔ kä jiëëk a i̱ ɣöö kɛnɛ nɛ wi̱i̱diɛn guɛc kɛ kɛn yɛn jɔw wecni ɛn wanɛ mɔ. Koc kärɛ thil raan. Kä wi̱c kiɛɛr lɛrä. Ɛ jɛn in te kumɛ ɣac ɣöö in di̱i̱t kɛɛliw te nyuur thi̱n. Kä diaal mänä wali nɛ dhɔaal kɔr yɔm liɛŋ liɛŋ te nyuur ɛn thɔŋɔ. Mi luni ɣöö dhɔr ɛmɔ nɔ cia jɛ nɛn ci Maguɛk Ga̱a̱c cɛ ben nyuur dhɔr in ca cɔl ɛ Mirmir ɔ, ɛ lät ɛ Tɛ̈nydhim. Bɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ kɛ go̱r ɛ area ni kɔn bɛ kɛ yuar mac. Thi̱n. Ci deputy chairman Ki̱i̱th Gua̱a̱ŋ ni Karbino Gatewdiay Kulaŋ Malual cɛ rɛ thɛɛl ɛmɛ cɛ kulɛ ka̱m ɛ kɛn Nuɔ̱r mal mi gɔaa. Jɛn ɛ go̱o̱rɛ ji̱ Mapath Ko̱o̱y cɛ wee mëëdan la jiɛn ɛ through yɛdu. Kɛn täämɛ cɛ biɛt ca ji̱ jiäk mi lun ɣöö nɛmɛ bia ji̱ ciɛɛr yɛn nɛy diaal tin la jiɛ ɣä Kuer Gäm, tin la jiɛ ɣä Ko̱o̱y, tin la jiɛ ɣä Wi̱i̱ Kiɛɛr. Ɛn ɣöö go̱rkɛ Mapath in min te Ko̱o̱y la raan Ko̱o̱y kä ɣa̱c ɣöö wanɔ. Kɛnɛ ɣöö kɛnɛ gar Ki̱i̱th Gua̱a̱ŋ ni kɔn kɛ ɣöö kɛnɛ ca ko̱r deputy chairman ɛ jɛn ɛ canɛ ko̱r canɛ bi lɛ tɛr göölä ɛn walɛ. Ko̱r mi banɛ tɛr kɛɛl yɛ kɔn ji̱ Ki̱i̱th Gua̱a̱ŋ canɛ rɔ ma̱r ji̱ ɣa̱c ɣöö ni mëë ja̱n nɛ kɛɛl banɛ ko̱r an tɛr kɛɛl. Mi luni ɣöö göörä jiɛn ɣöö derɛ jiɛn gua̱a̱k in ci thiëëk kä yɛ ciɛ ta̱a̱ min tekɛ gui̱t derɛ rɔ̱tun mathin. Köön Tɛ̈nydhim ni tɔ la̱rkɛ Maguɛk tɔ ca ɣɔ̱ kɛ liŋ. Kuakɔ yɛ lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bia te jiɛn ɛ bia rɔ moc aware. Kä gua̱a̱th ɛmɔ jɛn gua̱a̱th ɛn bi luäkdun bɛ ben thi̱n kɛ ɣöö bi dɛɛkun kɛnɛ nyinkun tin kɔn in guɛc ɛ ciɛ derɛ tɛɛr ɛ ko̱r ba kä no̱ŋ yɛ ɛn wanɛ mɔ. Ɛ ɣöö cuɔrɛ rɔ päl piny ŋotdɛ mɛ tia̱a̱ jiɛn ɛ deputy chairman Ki̱i̱th Gua̱a̱ŋ ni Karbino Gatewdiay Malual ɛ jɛn ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rä yɛ yɛn gaarä yɛn nɛɛkɛ diaal tëë kɔn ɛn ɣöö bia ŋot kɛ mä ruɔl ɛ rɔ ji̱ ɣa̱c ɣöö bia cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ guäth ɛ tekɛ thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö mä wëë wä te mä la̱rkɛ wur yual ɛ Maguɛk Ga̱a̱c Majaak ɛn ɛ wur yual ɛ Gatɣɔ̱k Ga̱a̱c banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɔn nɛy ɛ tɔ banɛ duundiɛn banɛ thi̱tdu. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ ko̱r mi ba ku tɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö wei. Ɛn jɛn muɔth kɛ muɔth ɛmɔ. Mi ci garä jɛ go̱o̱rä ɣöö ba homeworkdiɛn ba la̱t ɛ kɛn. Cɛ wee bɛ gɔaa bä ɣöö banɛ te jiɛn ɛ kɛ ɣöö banɛ homeworkdiɛn gua̱a̱ ɣöö naŋ kɛ jɛ thi̱n ɔ banɛ nɛn. Cu garɛ guɛt kɛnɛ nyuurä ciɛŋ kɛ thil kɛ mɛ jiääk guäthdiɛn in tekɛ thi̱n. Gar ruɔ̱p kɔn ɛ bä kɛnɛ thi̱n thil kɛ mɛ jiääk guäth in nyuur kɛ thi̱n. Nɛy ti ŋuur raar kä Mayandit ŋot kɛ mi tekɛ nyuurä guäthdiɛn in tekɛ thi̱n. Ji̱ wec kiɛɛr gɔw kɛɛŋ wanɔ. Jal kɛ rɔ̱diɛn kɛɛl ɛn pee ɛmɔ kɛn liw ɛmɛn ɛ kumɛdiɛn in tekɛ yio̱o̱t ŋot ɛmɛ liɛŋ kɛ rɔ̱diɛn ɛmɛn ɛ kumɛdiɛn in tekɛ Pangak. Min run ɣöö min nhɔakä jɛ ɣöö bee bɛ nöp kä Nuäär mal mi gɔaa. A jɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mäni yɛn nɛy diaal dee kɔn dee la guɛc jɛn ɣöö Bentiu ɛnɔ ji̱ kɛ̈ɛ̈n ɛ biɛt tekɛ kɛ mal ɔ. Ciɛ mal. Thilɛ kɛn cɔɔc kɛ ɣöö gua̱th tin kɔn in dee ko̱r wä tɛɛr thi̱n tekɛ kɛ pi̱. Ɛn a yia ɛn cɛ tekɛ Tɛ̈nydhim mi la̱r kɛ dhɔr in cua lä ɛ Mirmir ɔ. Bia dɔw liŋ kɛ Bentiu ɛn täädi. Ko̱kɛ nɛy tin kɔn mi ci wä nyuur guäth kɛl ca rɔ̱diɛn päl piny. Jiök naath ɛ kɛn ɛ go̱o̱rkɛ mal. Kä mi wee guiy yɛ mal bia jiɛc cɛ te thi̱n. Ba jiök tɔ̱ wä mal kä mi wee guiy mal bia jiɛc thilɛ. Min ni ɣöö täämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ Maguɛk Ga̱a̱c Majaak jɛn ɛ ko̱o̱c jɛn ɛ kä Mirmir ɛ täädi. Ɛn täämɛ mɛ te ruac ɛ derɛ Tɛ̈nydhim. Cɔl ɣän nɛy diaal ɛ yiël yiël ɛ kɔn ɛ ya̱r ɔ duɔ̱ɔ̱r ɛ tekɛ gat ɛ yual ɛ ŋui̱n kɛt ɛ kɔc jiɛɛn mëëdan. Ko̱kɛ kɛ nɛɛkɛ nɛy diaal tin ŋa̱ckɛ thuɔ̱k kɛnɛ nyuur ɛ gua̱thnikiɛn thilɛ gua̱a̱m ɛ cikɛ ni wä thi̱n. Nɛy tin ŋa̱ckɛ thuɔ̱k ŋot kɛ mä kɛnɛ nyuurä. Nɔmɔ a jɛn in go̱o̱r ɛn ɣöö dee nööm ni kɔn kɛ run waŋ kä Nuäär mal mi gɔaa ɛn ɣöö Karbino Gatewdiay Kulaŋ a jɛn ɛn nööp ɛ nɛɛkɛ ni ji̱ Ki̱i̱th Gua̱a̱ŋ ɛn ɣöö gua̱a̱th in te ji̱ ɣa̱c ɣöö thi̱n mar rɔ thi̱n. Mi ɣɔw thil mal yɛ mɔ thil ɣɔw mal kɛ wä la lueet ɛmɔ mɛ la̱t kɛ Tɛ̈nydhim ɛ Maguɛk ɔ Tɛ̈nydhim mɔ bɛ kɔn yua̱t dɔw. Akit ŋäcɛ jɛ. Ɛ ɣöö bɛ ma yɔl. Ciɛ Tɛ̈nydhim ɛ lɔaar ɛn Tɛ̈nydhim mɔ la̱t kɛ ŋuan ɛ Maguɛk ɔ. Kuɛ lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö yɛn bia rɔ̱dun a wɛɛr bia te jiɛn ɛ. Ɛmäni yɛn gar tin la liɛŋ ɛ ɣän ɛ ciaŋ ko̱o̱t tin tuɔɔk kä wi̱i̱dan ciakä ma liŋ. La ŋäckɛ kɔn kɔn nɛy tin kɔn in ta̱kɔ tin ta̱kɔ guäth mɛ na̱n tin kuakɔ yɛ lɛ guiy ɛn ɣöö nɛ wäk rɛy dhɔaaran ɔ ɛ leŋ. Mɛ tɔ̱ŋ kɛrɛ liŋ. Kä ɛn jɛn cia cu liŋ kä ɣämɛ kä mi cia yɛ liŋ rial rɔ̱dun kä kɛ ɣöö bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn Maguɛk. Homework dä mëëdan nä mëë wee rɛc. Wiɛ mi rɔk rɔk bɛ no̱o̱n lɛr wä cio̱k ɛ bɛ jɔp wiɛ nyuur. Ɛn te di pa̱ny ɛmɛ yɛ ku ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ci ɣɔw yɛ kööt yɛ te gua̱th te riaŋ cuɔ yɛ mɛ. Kalas. Ba mandɛ luɔny thi̱n ɛ kɛn ɛ te di pa̱ny ɛ banɛ te ni cuël ɛ banɛ thony banɛ yiɛc ni ɣämdan. Nɔmɔ jɛn jɔth in go̱o̱rä ɣöö di nööm ni kɔn kɛ Nuäär mal mi gɔaa min ca nööm ni kɔn ɛ Karbino Gateway kɛnɛ gaat bo̱o̱r da̱k tin kɔn tin mɛr kɛ ma bo̱o̱r ca rɔ̱diɛn kuɛk. Jɔw a ji̱, jɔw a ji̱. Pan cä wä raar kɛ yom ɛ la̱a̱t kɛ gar mä ya cɔl ɛ Tap Col mi go̱o̱r däman ɛ Kuëth Col. Tap Col ëë go̱o̱r däman ɛ Kuëth Col. Kuëth tekɛ kɛɛl kɛnɛ gaat kɛn ciek ɛmɛ yual ɛ Nyath Sunday Gatluak. Gua̱a̱th ëë tekɛ thi̱n ɛ dhɔr ëë yual ɛ Madeni. Mëë yan a juɔc raar kɛ Madeni ɛ ŋa̱a̱ tekɛ kɛ kalɛ tekɛ däätdä rɛy ka̱a̱knä. Ɛ yi ko̱r ben ɛ ko̱r ëë di̱i̱t ëë nak kɛnɛ naath ëë liɛŋnɛ ɛ ca nɛ kɔn nä. Ŋot talpuɔnä ni dan ŋot ca bakɛ kɛ la̱t cɛ tekɛ luɔ̱th mi kak naar rɛy ka̱a̱knɛ wani yɛ kɛɛw. La go̱o̱l yɛn ka mɛ ji̱ kɛ̈ɛ̈n ɛ go̱o̱l rɛy. Ɛn ya rɔ bar bɛ kɛ duac kä lɛɛr bi ram ɛ kään bi yo̱o̱k kään. Yɛ yɔn ɛ gaatkɛ kä yɛ kɛ jiök kɔn yɛ te nɛy ri ben kä kɔn täämɛ ta̱a̱ juucda juɔc kɛ kɔ pan kuec kɛ gua̱a̱k ba wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Bia wä kɛɛl kɛ Nuääri. Man dhɔaarɛ bä jɛ naan däärɛ mɔ cärɛ mɔ cärɛ gämdɛ cɛ kam kɔn ɛn pan. Ɛn Nyath Sunday. Mëë cärɛ gämdɛ kam kɔn pan. Ŋotdɛ kɛ mä thil ram mä ci ni jɔɔc. Mä ciɛn ɛ lar mä ciɛn ɛ yɔrä kä kiɛ ci wur in ca cɔl ɛ Tap Col. Mä ciɛn ɛ yɔrä kä guäth ɛmɔ tɛth thi̱n ɔ. Ɛ ram ɔ ŋa̱c kɛ gua̱a̱thdɛ. Mëë nööm ni yɛ jɛn ɣöö canɛ bi dual. Kɛ ɣöö mi ci thil i̱ yiëëdɛ ram mi tekɛ family, tekɛ gaat. Kä te gaat man tekɛ thi̱n yɛ kɛn däman ŋotdɛ mi cuŋ ɛ kɛɛl kɛ kä gaat däman kuɛ kɛ support. Amäni ɣöö cɛ rä gämdiɛn cɛ ji̱ mëë kuɛl ɛ käm ni jɛ kɔn ɛ jɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ la̱t. Cä wut nuan kɛ cä kɛ thop thar jiath liɛc ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba nyɔk kap nhial thi̱n kä mäni yɛn pi̱i̱ni diaal tin kɔ̱kiɛn bä. Bia yɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bia kɔ luä. Kɛ ɣöö banɛ Kuëth Col. Banɛ go̱o̱r cie manä, banɛ go̱o̱r dämanä Tap Col. Kɛ ɣöö mä cɛ jɔɔy gua̱a̱th ɛ tɛth thi̱n ɔ kiɛ di̱t ram mä ti̱i̱ kɛ ŋäc thi̱n ɔ yɛ yɛn garɛ diaal ëë kɔn tëë la jiëëŋä ni ciaŋ garɛ Madeni. Tin ciaŋ ŋut kɛ mä tia̱ nyuur ëë ŋuan ɔ. Bɛ gɔaa bä ɛn ɣöö nɛnɛ bia kɔ luä. Kɛ ɣöö bia jɔw mɛ bia ɛ mar kɛɛl rä gämdä mɛ yɛ bath kä yɛ. Kä bɛ gɔaa ɛn ɣöö bɛ nyɔk ɛ käm yɛ kɛ ɣöö rä gämdä ɛ 09 kä 28. 508. 362 yɛn gaat tin kɔn tiakä Thudan tin ŋa̱c thok Jalawnä ŋa̱c ɛ mukta̱a̱ dhɔaaran. Dee ŋäc yo̱o̱ yɔ̱rä kä kä jɛ rä käm mɔ. Ma tɛk ram ma ŋäc yɛ yɛn gaat Madeni ti la ruacnɛ ni ciaŋ. Bɛ gɔaa ɛn ɣöö bia ŋä bia la lär. Kɛ ɣöö bɛ nyɔk lär ci manä. Kiɛ kuɛ yɔn ni rä gäm ciekdɛ mëë ka̱m yɛ pan. La rä gäm Nyath Sunday, rä gäm Nyath Sunday yɛ bath in gua̱th ni ti cɛ rɛ mɛ yɛ gɔ̱r in pan. Cuɔ yɛ ka̱m kɔn ɛ nɛydan. Cualɛ Nyath Sunday Gatluak. Cualɛ Nyath Sunday Gatluak. Cä wut nuan kɛ cä kɛ nyɔk thop ji̱ thar jiath liɛc. Kɛ ɣöö ba kɔn nyɔk luäk bä kɛ guurɛ ŋuan ɛmɔ. Ɛ kɛn lät kɔn tin guur nɛn ɣöö banɛ la̱t. Nyath Sunday Gatluak rä gämdɛ ɛ 59 kɛ 159 kɛ 396. Ɛ rä gäm Nyath Sunday yɛn ɛmɔ, cuali Nyath Sunday Gatluak la man dhɔaarɛ. Yɛn ɛ kɛɛl kɛ gaat ɛŋuan nɔn thok duɔ̱ɔ̱p wa tɛɛŋ kamɛ da kɔn ji̱ Cumal kɛ ji̱ Dhir Madeni. Ɛ kɛn tin kɔn ɛ nhɔk ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn ɛ yɛ kɛn Nuäär mal mi gɔaa kɛ run waŋ kɛ kɛn ti ciɛɛr kɛn tɔ. Ɛ kɛn nɛy tin go̱o̱r kɔ ɛn ɣöö derɛ kɔ luäk kɛ go̱o̱r yɛn mi cia kä jiɛ derɛ cu gɔaa. Kɛn tin te dhɔran tin canɛ jiɛ luk gua̱ndan kiɛ luk Doctor Riek Machar la vice president ba luk kɛ jɛn yom kɛ cäŋ 16 kɛ cäŋ 17 walɛ. Ɛ ɣöö ca kuth nhöö jiɛ bɛ ruac kä online kɛnɛ ɣöö ka̱a̱c ɛ nhöö kɛ ɣöö ba jɔth diɛ record. Banɛ kulɛ bɛ jiäk kɛ ruac ɛmɔ kuäär nɔmɔ bä bä kä naŋ nɛ ni̱n. Tɛ diɛn ba bä nyɔk ni warɛgak ni ɛ gɔ̱a̱r walɛ ba rɔ nyɔk däk piny ba kɛ jiök ka̱k kɔ liŋ ɛ kɔ wakɔ nyuur thi̱n ni kiɛ bakɔ kulɛ wä ka̱m Salva Kiir Mayardit ɛ bɛ ta̱a̱dɛ kulɛ luɔ̱c kɔn. Banɛ kupɛ jiäk kɛ ɣöö tɛ gaat ti latkɛ ni jɛ kɛn news tɔ kɛn thi̱n guɛc kɛ jɛ kɛn news köör bä gaat ti latkɛ kɛ kɛn thi̱n. Mɛ la ba kɔɔr kɛ yɛ kɛ yɛmɛ ɛ luik. Kɛnɛ tin cälɛ nɛn ca ba̱ny piny ɛ wani bä kulɛ bä nyɔk kɛ lat. Ciön raan news ɛ raan läärä. Mɛ lat ni tin ca lat ɛ ji̱ kɛ̈ɛ̈ni tin nööp tin ca nööp nä. Kɛnɛ tin go̱o̱r kɛ dee lat. Mëë dɔ̱diɛn ëë go̱o̱r kɔ ɣöö diɔ̱k ɛ nyuur thi̱n mëëdan kä Khartoum ɛ wanɛ ɛ duŋ ŋuɔ̱t, ɛ duŋ ŋuɔ̱tnä. Duŋ ŋuɔ̱tnä ti yɛ ciaŋ kuën ɛ nyiëët yɛ ɣän täämɛ mɛ inarɔ rɔ pal piny ɛ ŋuɛ̈tnä kɛnɛ thi̱n. Ci ruël nyiëët. Cɛ rɔ nyɔk mi jiɛc yɛn te ti pa̱ny. Kä ŋuɔ̱t ɛmɔ ka kɔn ɛ moc malumɛ mëëdan ëë ci yaŋ jiɛɛn. Ci cop ni kä 500 kä ji̱ Khartoum kɛ kä ji̱ nyiëët ni mi ca raan nyaatdɛ ruëër bi na tuɔɔk yio̱w ti cuɔp kɛ 500. Cuɔ kɔ yo̱ guic ɛn ɣöö nɔ nhɔakɛ ca bä ba thap ba gup kɛ ɣöö ba la̱th guäthdɛ. Bɛ yo̱ lät kɛ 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 ɣöö bi na lät kɛ min ca nhɔɔk kɛn min lua̱ŋkɛ. Ku raar dɔw rɔɔdɛ ɣöö kuɛn raar kä cɛ tuɔɔk mëë ca nyaatdɛ ruëër mi lɛ gatdɛ nyal rɛw ruëër. Bɛ lɛ wä jiɛc ɣöö ɛn ŋuɔ̱t dee dan ëë cɛ la̱th ɛ bɛyɛ. Mëë cakɔ nyuur thi̱n, mëë cakɔ jiee thi̱n. Cakɔ mat kɛ nɛy tëë kɔn ëë tekä athbɛrɛ tëë ca lar ɛ ɣöö yaŋ ba jakä 500. Kiɛ Omdurman rɛy Khartoum ɛ wanɛ bä ci yaŋ cɛ la 500. Ji̱ ram mɔ la thiec ji̱ kiɛ ba ji̱ jɛ mɔ biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn tin ci wä ciɛ kɛ luɔ̱k tin bakɔ luk tëë yakɔ luk kɛ yom ɛ ji̱mɛ. Ɛmɛ ti bakɔ nyɔk län kɛ yom ji̱mɛ nɔmɔ. Ca lar ji̱ nyieen ɛn ɣöö kɛn nyiee-kɔ mi te ram mi ci nyaar rueer kiɛ te nyam mi ca rueer ba ruk kɛ mi̱eeny dhieec. Kä yɛn nɛy diaal tëë la go̱o̱rɛ jɛ kä ɣädi rɛy liŋ mëëdan lo̱o̱n ni ɣöö kakɔ kɔ nyuur thi̱n. Kɛ ɣöö cä i̱ bi no̱ŋ däthtur mi ka̱m mat. Ɛn ɛ ta̱y ɣɔmɔ kɔn ji̱ Khartoum kɔn ɛ göölä. Ji̱ Athbɛrɛ ɛ kɛ ta̱a̱diɛn. Ji̱ Kalaklak ɛ kɛ ta̱a̱diɛn. Ji̱ Dhɔaar in ca cɔl ɛ Cɛndi ɛ kɛ ta̱a̱diɛn. Ji̱ Gath Dhɛɛrip ɛ kɛ ta̱a̱diɛn. Ji̱ Bo̱r Thudan ɛ kɛ ta̱a̱diɛn. Ji̱ Duŋgulɛ ɛ kɛ ta̱a̱diɛn. Ji̱ Kuäthi tekɛ ɣɔ̱kiɛn. Ji̱ Makɛm Algayɛ kɛnɛ Am Thuŋguur ɛ kɛ ɣɔ̱kiɛn. Kɛ kɔn takɔ kɛ lek kɛ dinɛ ni ti gööl, takɔ gua̱thni ti gööl. Bi dhuɔl ɛmɔ gɔaa, bi nyin kɛ kap nhial, bi dhuɔl ɛmɔ la taban, bi nyin kɛ te piny. Canɛ bi mat thi̱n bä kɔn diaal mi tɔ̱ŋdiɛn ɛ la̱r ɛ garɛ kä ŋu ca man ɛ kɛl ɔ. Kɛ ɣöö kɔn takɔ gua̱thni ti gööl ɔ kɛ ci ni kɔ kɛ gööl. Tɛkɛ nɛy ta̱a̱ rɛy köör in te ti pa̱ny ni thil mi la̱r kɛ kɛn. Min luni ɣöö cäŋ ya yaandiɛn cɛ ŋot kɛ mɛ ɛ 200. Cakɛ bi bɛl ɛŋu kɛrɛ no̱o̱ŋ nhial ɛ ko̱o̱k wathadiɛn jiäkɛ. Bikɛ lät kɛ pee ro̱ŋ kɛ kɛn wanɔ. Ta̱a̱ min tëëkɛ ji̱ Makɛmɛ ya yaandiɛn jakä 300 ro̱ŋ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kueckɛ gua̱a̱k in te yio̱o̱ mi thi̱n. Ɛ UN ɛn ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ba ka̱p cuɔ̱ŋ yɛn ɛ min yɛn nɛn ya ka̱p cuɔ̱ŋ ni kä Uganda an te ti pa̱ny ɛ cä ŋot kɛ mi lätdɛ bɛ mäni ɛn gua̱th ɛ te bä. Bi ɛ na cuuc thi̱n yɛ mëë yɛ tuɔɔk ɛn täämɛ tekɛ päth da̱ŋ ŋuan ci thilɛ mɛ ka̱p kɛ kɛn. Nyuur kä na baaŋ ni ɣöö ca tëkdiɛn in tëkɛ kɛ ca ŋa̱c. Kɛ ɣöö Kiir yɛ ga̱r raar ɛ ka̱m raar kɛ ŋuur kä ɣöö jɛn ɛ ba kuany kuany go̱o̱rɛ ɣöö bi civilian ni tëë ca juɔc raar rɛy wec bikɛ loc rɛy wec mi wakä ɣöö dääk ɛ buɔth bikɛ wä ŋuani. Ɣöö Thudan ɛn ci ku jiääk ɛn te ti pa̱ny ɛmɛn ɛ lo̱k ni ɛn a thok duɔ̱ɔ̱p ɛ wanɔ nɛ̈ɛ̈n kɛ kɛ ba kä nyɔk ri̱i̱t jɔw. Min röö nhɔkɛ jɛ ɛn ɣöö dee nɛy diaal in kɔn in cɛ tin te gua̱thni ti gööl dee kɛ loc jɔw. Egypt tɛ nɛy ti jɛ na̱n diɔ̱k ti ya naŋ thi̱n kä nɛy ti ŋuan ɛ kɛn kɛn ɛ luaak. Nɛy ti ya wä luäŋ ɛ ko̱r ti ya wä jiëë thia̱k kɛ nɛy ti jɛ na̱n diɔ̱k. Kä nɛy ti bal kɛ alip kiɛ milion te wi̱c mi di̱i̱t kɛnɛ luaak kɛ Egypt. Ɛn Thudan ɛ wanɛ ta̱nɛ naath luaak kɛn gaat diaal in kɔn in te thok duɔ̱p tɛ gaat ta̱a̱ luaak in te ti pa̱nyɛ. Ti bä lɛ wä ca nɛn wä thi̱n kɛ yom kɛ mith ti go̱o̱rkɛ luɔ̱nyɛ kɛn ti ca kum baaŋ bi dun thäbä. Gaat ɛ tɔ̱ kɛn gaat in bäkɛ thiam thiam mi jiɛc kɔ bakɔ bä wä Egypt bä kä bakɔ rɔ nyɔkɔ jiɛɛn ba wä Libya. Kä jäl naakɛ duɔ̱p kɛl thil kɛ duɔ̱p da̱a̱ndiɛn duɔ̱p da̱kiɛn Thudan ɛn duɔ̱p ɛ tekɛ jiöt ɛmɛ bakä yop ɛ ri̱t bakä naŋ ɛ nɛn ɛ bakä naŋ mi yɔl ɛ Manaŋgil. Ma rɔ̱diɛn wä lɔ nyɔk köt ɛ Manaŋgil. Ala ɣöö dee ɛ ben Katum kiɛ dee kɛ wä dhɔk ria cɔl ɛ Athbɛrɛ. Min kulɛ yiëë kɛn thok duɔ̱p in ɣööŋ bi kulɛ wä jiɛɛn ŋɛn tha̱a̱ŋ ɔ bi wä Bi wä Egypt. Gaat ti kuec kɛ thok. Pär kɛ jiäk jäl kɛ ciaŋ ciaŋ taal. Ɣɔr lɛ liac kuec kɛ ɣöö taal in mɛ ɣöö berɛ. Jay min wëën mi wëën. Ca ŋäc ɛ kɛn ɛn ɣöö jay min wëën i̱ thiec kɛ ni ji̱ bi̱i̱ni. Mäni mi yakä naŋ ɛ kuŋ kuŋ yakä ɣɔw a luaak. Kɛ yɛn ji̱ mal pɛl. Ca ŋäc ɣöö nɔ thiec kɛ mɔ thiec kɛ kɛ yɛn ji̱ tɛ̈r tin ci ben. Mäni ɣöö min ca kä jiee nɔ ca ram kɛl kum kɛ yio̱w ti alip.